Asaike ma thinai obono sungsani raida kebo thiyani umor tubi phaya thimaya gulobo baksha bororo yakpai klangai thango o yakpai no kathang tongnai rone khawo mutuni mari ingai khawo kathang tongo bogui meya kok boro kok rubani hayungo athukri kolni kraikha o 2025 bisibo naithok sungsarno yakri thangka kok boro kok rubai shikring khorognai o khorognai no borom rubai mutu khoma panda khlaijaka tini 2025 June talni sini salmariwo Agartala Robindra Porishod Dokshini Griho Holnogo kok boro Writers and Publishers Forum ni tudul mungbai kok boro kok rubai shikring thei thangjanai o khorognai no borom yakri mutu khomani panda khlaijaka a khorognai rok ungkha Horipodo Debroma bo ajaikha 1956 BC March talni chuko salmariwo naithok sungsarno yakri mathanga o 2025 BC thangnai May talni kichuku salmaribo tei khoroksa ungkha Lakshmidon Murasing bo asaikha 1977 BC March talni buri salmaribo naithok sungsarno yakri mathanga o 2025 BC thangnai January talni 4 salmaribo o thima salno mutu khuino chikoncha borom yakrma panda khlaijaka Robindra Porishod Dokshini Griho Holnogo tinini o chikoncha pandawo phaimanja phakya Kobrok Writers and Publishers Forum ni convener Madhusudan Debroma tei logi tongo Kobrok Kogrubai Shikring Komthingkrung Oshit Debroma tongo Dr. Biplop Debroma brongno karibo manjaka Kobrok Kogrubai Shikring Ojit Debroma hoda hamkrani samung tangnai Kogrubai Shikring Pisate Debroma tongo Kogrubai Shikring Lincoln Murasing brongno karibo manjaka kubuni katal jorone Kobrok Kogrubai Shikring rokbo kongnar thanibo Kobrok Writers and Publishers Forum ni convener Madhusudan Debroma shaka o pandani bisingtei katal asai songrongno lam phunuknani naharmungtei panda khlaijaka o khorognai Kogrubai Shikring ro bo bremni elemgna Shaikhnaraka convener Madhusudan Debroma tei Oshit Debroma Belaikno khammani bisingtei जों borom ralaimani tini kok rubaini atukri borokno teitanala Haripodo Debroma tai boroknangke Lakshmidon Murasing borokni samung humu tini kok rubai chasawi phaitani pithani belaikno sujak nai awal bagi जों borongno mutu khlai tini upanda jangai Sat borok ni bisingte bo mahai sikreng ko bijap ro kono suiti kalangka mahai boy ro porima jato ti prasar to phanengoi borok khoroknai no belaikno sikreng bisingte abo Haripodo Debroma ini hingke bin talent bo mahai talent mana susanai sikreng asep talent tongo ini talent bai kisah sri kalangmani abo chini Tripurani je college je 22 degree college tongo university je tongo kami aro tabuk pranjabi tongo ini kisah abo rok chini borok saitno college ke rok hidoni bo apaino talent bo বিশেষ করে দিনে কে কক সাইমু কক ওয়ানসেনি কক বরকত মানি অপাই আলাই কেন কাহাম অপাই কেন নকা বিনা বৈরক পরীক্ষা আমন ভাবে অপাই চিনি যে তাবক ফাইসে কাং সিকলারাও বরক বস সরংগৈ অপাই পান্দানি বিসং পেনু বই সরংতং অবন ওয়ারনা পাকেনো চিনি তিনি কক বরক রাইটার্স তাই Publishers Forum mai khalai जों tini borom bai kan hambai thangjanai sene sikreng Haripodo Debroma bin kokna sana thakai to bele baka kaham bo ICT department to ongro sambhoi sibo tai songhai ajorao 2000 ni jorao 2008 ya jorao songjara katal suito mai ro borokno khabasaro ar bini bijapni kok sana thakai 1989 no alumni bini 2000 paike sabi bijap ongka amke jalai tokku ab bijap je kangni siklangkha abo tabo khai jorawa hastini rongno koto rongno bingo kurumdagi to surungnai sabogo phanangjagi to abo belai ke khatung mani ko ar borongni je bini kotma bosa sikani yak kahamani semanosu sikreng Haripodo Debroma kai borongni buksa sengabo nangklai manu tongsirai abo khai jorawa sinai katal teruk phai tongo borongno rogini sengtabuk silai bema nukjagi to bini Lakshmidon Murasing ni ko bo hingkai to bini to bijap kang sisa 11 number of Kobrok books has been published so far tai bo thangnai 8 tarikh theke January ni 8 tarikh sini bagi belai kana bo khamani ko sentei bo sedang no
sikir kornina korno mujuklai pandaklai nani abo tang patang subject no biaba samung salaya bagai kini hai salok sing korno mujuklai hai na hai ma sapir lok kidon morasi tabu hai jorao bini tuimani sraimu abo university college rogo phurungjak tu okai kok borok ni je juda juda sini rumnak rogo bo bini simung khaimung rok tabu porijagai tongmatai bo saktharlangai ini TTID sini jepuro kok borok sini primary level logo solibo apuro kok borok bijap sikeni bo bogalang tai ini uang kok borok hamkrai bedek bai ai ke ba hamkrai mathoba ko kungului samung tanglangka nini olindrolal muku musukat mangkabu samung kaham tanglang mani bagi simung kaham simani bagi sal burum no bo thangai bo o hayung na yakari thangai bo sini borok ni khao tong pai ni athokiri hai sini tong nai sini kom borong na hayung bo ani kha amma ini boleh kena kamani kamani bising sini ini tong kene ko sing sawi kayo tapi ko bora brai jate officer kurang buat lima ba ini orang no sikro ko bora ko bayo kurang sikro lokidon morasing ke pari ko de bama asumne orang ni bising ke mungkin pada pelajar orang ni simung rumno kota rumno yung robot pelajar orang no sem bumi mang ba simi bumi simunggo aske ya kumuni mari tongo aske robani bahan tongo ya pada hukumu dofa rungmari rangkong sini lam petak mungani sini sikla salai rongo lama petake hindinani sak ni baik ni lama baik hindinani hai wancu mungro utung ni bising butuh ko jese khabo pasung no bising ni mani sing nugo apa hatino orang ni berapa orang yang beli kelangkaan. আচ্ছা স্যার পাঠ্য Hai orang tu jodoh rengai bungnya. Kayak jodoh rengai no sini bungnya. Simung ni rengai orang di sini rengai. Orang kotor apa kena baksa baik mengelang mana senang bagi wanita lagi. Hai kono aru ni di sini mana nuk jodoh saya mana suara kena cerai. Ya, claro. Bung di sini bung ni lang mana senang ni di mana sini ya bung ni. pada no sesak simung ni bising te itu kumur sab ni bising te mana pakai cak ni bising lok ni bising pelangan ni saya angkung kini pasung tongma ronga borok sangmut cepat tu jadi borok kau bay hukumu botol lok berdalai borok bobong ni elem no suar no borok senamoy lukuno yang kanan bagai borok sekarang kanan bagai angkung no kau hai no tong